Mes souvenirs sont parfois un peu flous, mais je crois bien que la première fois que j'ai croisé la route de Robert Altman, c'était pour 3 femmes dans les années 77-78. Je me souviens de l'ambiance étrange qui régnait dans ce film, et surtout à quel point la musique contemporaine de Gerald Busby m'avait plongé dans un malaise qui avait fini par devenir un plaisir indicible. Quelques mois plus tard, je découvrirai Quintet du même Robert Altman, et là, patatras, grande déception, sauf sur un point, la musique toujours très contemporaine de Tom Pearson. Beaucoup plus tard, je découvrirai les goûts très sûrs d'Altman en matière de musique de film, par exemple les dissonances du grand Leonard Rosenman dans Countdown, un des tout premiers Altman, où il anticipe les premiers pas de Neil Armstrong sur la Lune. Ce qui me fait, au passage, penser au paysage lunaire du générique d'un film beaucoup plus tardif et tout aussi méconnu, The Gingerbread Man, avec les percussions électroniques de Mark Isham, qui rivalisait assez volontiers avec celle de The Player, signée Thomas Newman. Mais le désordre de mon cerveau et de mon exploration de la filmographie d'Altman n'a jamais effacé l'inoubliable partition de John Williams dans Image, qui foutait vraiment les jetons. Le même John Williams, éclectique à souhait, qui juste après remettrait le couvert avec Altman, en signant un de mes thèmes préférés, celui de The Long Goodbye, Le Privé, ici chanté par Jack Sheldon, et qui reste à jamais pour moi lié à la découverte de ce film que je peux revoir à l'infini sans m'en lasser. Even as she smiles a quick hello, you let her go, you let the moment fly. Bon, dans les grands thèmes d'Altman, il y avait aussi bien sûr celui de MASH, Suicide is Painless, signé par un autre grand, Johnny Mandel. That suicide is painless. It brings on many changes. Le même Johnny Mandel qui avait déjà composé le très beau thème de That Cold Day in the Park, alors qu'Altman était encore un parfait inconnu, ou presque. Bon, parmi mes chocs musicaux, il y a évidemment les chansons de Leonard Cohen dans le génial John McCabe, et tout particulièrement le Sisters of Mercy, qui me donne toujours le frisson. They were waiting for me when I thought that I just can't go on. Altman était décidément un cinéaste musical dans l'âme, et c'est ce que je préférais chez lui. Moi qui étais parfaitement ignorant de la country, il avait même réussi, grâce à l'incroyable Nashville, son chef-d'œuvre, à me faire aimer ce chanteur réac qui explique à sa maîtresse pourquoi il ne peut pas quitter sa femme. Ce sont des choses qui arrivent. Jimmy and Kathy and sweet Lorelei, for the sake of the children, we must say goodbye. For the sake of the children, we must say goodbye. La country, Altman, lui, il aimait particulièrement ça, puisqu'il récidiverait dans Fool for Love, par exemple. Low down leaving son, done did everything that needs done. Ou surtout, en toute fin de parcours dans The Last Show, où il ferait chanter en duo Woody Harrelson avec John C. Reilly. I never told one lie that was not my own. Whoop-it-tie-I-O, get along, little doggy. Et surtout Meryl Streep avec Lily Tomlin, ultra convaincante à mes yeux et à mes oreilles. Not so far away. That's where my folks have lived forever, and that's where I'm going to stay. Et d'ailleurs, ça me fait penser au trio doo-wop que forment dans Come Back Jimmy Dean Come Back, toujours signé Altman, les 3 Parks, en l'occurrence Sandy Dennis, Cher et l'adorable Karen Black. Chez Altman, des chanteuses, des chanteurs, il y en avait beaucoup et c'était très bien ainsi.
Au hasard, celle de Cookies Fortune, qui me plaisait tout particulièrement. Presque autant que Mary Clayton, ancienne choriste de Ray Charles et des Stones dans la bande-son de Brewster McCloud. J'aimais bien aussi ce crooner de bar et sa voix décontractée. Ce qui bien sûr m'amène un instant au jazz de Kansas City, qu'Altman a si bien capté, comme dans le Tickle 2 de Count Basie, réinterprété par la fine fleur du jazz des années 90. Et même dans Shortcuts, ce que je préférais, c'était la performance de la grande Annie Ross, qui revenait régulièrement pour mon plus grand plaisir. Altman avait décidément du goût, et il en avait tellement qu'il aimait aussi les chanteuses qui ne savaient pas chanter, comme dans Nashville par exemple. Et je le comprends parfaitement. C'était d'ailleurs aussi l'avis de Paul Newman, alias Buffalo Bill, qui supporte allègrement cette cantatrice, disons, approximative. Mais de mon point de vue, la plus belle performance est celle de cette chanteuse qui massacre l'hymne américain au début de Brewster McCloud. Je suis sûr qu'Altman avait comme moi une grande tendresse pour elle. Bon, et puisqu'on parle d'hymne, je me suis aussi aperçu que Bob Altman avait un goût très prononcé pour les parades et les musiques qui vont avec. Dans Buffalo Bill et les Indiens, bien sûr. Mais aussi dans MASH. Et même dans Un mariage, où là c'est un autre genre de défilé, avec Vittorio Gassman et Mia Farrow en vedette. Justement, dans Un mariage, il y a aussi une autre chorégraphie qui m'avait marqué, celle des voitures qui arrivent à la cérémonie, un peu comme dans Mélancolia, mais ici c'était la danse hongroise de Brahms plutôt que Wagner. La même danse hongroise qu'Altman avait déjà utilisée presque 10 ans plus tôt dans That Cold Day in the Park. On est obsessionnel ou on ne l'est pas. C'est vrai qu'Altman aimait les cordes et surtout le violoncelle, comme dans Shortcuts. Mais aussi dans ce très bel arrangement classique d'un de mes thèmes favoris, My Funny Valentine, dans un des nombreux ballets de The Company. Et oui, la danse, les performances, c'était aussi son truc à Robert. Et je dois dire que la danse des 7 voiles de Salomé, alias Julianne Moore, dans Cookies Fortune, me plaisait tout particulièrement. Ce qui me faisait penser avec une certaine délectation à cette performance aquatique dans Dr. T et les femmes. Et ce qui me ramenait imperturbablement à une autre performance. Vous vous souvenez, celle de la chanteuse de Nashville qui ne savait pas chanter et qui finit par lassitude par se déshabiller, provoquant une étrange émotion en moi. Et puisqu'on parle de danse, je veux bien revenir à The Company, l'avant-dernier Altman, où ce que j'aime tout particulièrement, c'est la musique du grand Van Dyke Parks, éternel méconnu et grand compagnon de route de Brian Wilson. Je croyais en avoir fini avec Altman et avec son incroyable appétit musical, quand ultimement, Van Dyke Parks, justement, a fini par m'amener au plus improbable de tous les films d'Altman, Popeye,
comédie musicale avec des chansons signées Harry Nilsson et justement arrangées par Van Dyke Parks. No one ever asked before because they never needed me. But I do. But he does. Maybe it's because Je dois avouer qu'au début j'étais assez perplexe, et puis au fil du temps du film, je me suis habitué jusqu'à devenir fou du chant singulier de Olive Shelley-Duval, l'actrice fétiche d'Altman. he needs me, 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 he needs me. Et même, encore plus improbable, de la voix bizarre de Robin Williams. What am I? I'm Popeye, the sailor. And I am what I am, what I am, and I am what I am, and that's all that I am, 'cause I am what I am. C'était la magie Harry Nilsson, la magie Robert Altman. Ils avaient fini par me faire aimer Popeye, Olive, Robin Williams, du grand art, tout simplement. What am I? I am what I am! I'm Popeye, the sailor. I'm Popeye, the sailor. I'm Popeye, the sailor. I am what I am, and that's all that I am. I am what I am, what I am, what I am. I'm Popeye, the sailor man. Ha ha. Gilly-dabba-day. Arms don't fail me now. I'm Popeye the Sailor Man. I'm Popeye the Sailor Man. I'm strong to the finish, 'cause I eat me spinach. I'm Popeye the Sailor Man.